Syalom, martangiang ma hita. Debata Jahowa na marhabangsa di banua ginjang, mauliate husomba rohanami tu adopanmu, dilehon Ho di hami asi ni roham, dohot diramoti Ho daging dohot tondinami sahat tu partingkian on. Nuaeng Tuhan, naeng tangihononnami ma hatam, marsaringar ma i tu tongatonga ni roha dohot pingkirannami, sai pasaorhon ma damemi tu roha dohot pingkirannami di na laho manjangkon hatami. Jala sai sesa ma angka dosa pangalaosionnami, holan mangasahon Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Hata ni Debata di hita di bagasan tingki on, i ma na tarsurat sian buku Psalmen bindu 148, ayat 1 sahat tu ayat 14, songon on ma hata ni Jahowa didok disi. Haleluya, puji ma Jahowa, hamu ale angka sian banua ginjang. Puji hamu Ibana di angka banua ginjang. Puji Ibana sude hamu ale angka surusuruanna. Puji Ibana sude hamu ale angka paranganna. Puji Ibana ho ale mataniari dohot bulan. Puji Ibana sude hamu ale bintang angka na marsinondang i. Puji Ibana hamu ale angka langit ni langitan dohot hamu ale aek angka na di atas ni langit. Ingkon pujion nasida ma goar ni Jahowa, ai mandokkon Ibana, jadi tartompa ma nasida. Jala Ibana pahot angka nasida ro di salelenglelengna, dibahen do sada aturan jala ndang halaosansa. Puji ma Jahowa, hamu ale angka na sian tano on, angka binatang ni laut ro di sude angka lung. Ho ale api dohot ambolas ro di timus, habahaba na pasauthon hatana i. Hamu ale angka dolok dohot sude angka robean. Hamu ale hau angka na marparbue ro di sude hau ares. Ho ale binatang dohot sude pahanpahanan, angka gulomit ro di angka pidong na marhabong. Hamu ale angka raja ni tano on dohot sude angka bangso. Hamu ale angka pangarajai ro di sude angka panguhum ni tano on. Hamu ale angka dolidoli dohot na marbaju pe. Hamu ale angka na tuatua rap dohot angka na bajar. Ingkon pujion nasida ma goar ni Jahowa, ai sasada goarna i do na timbul. Diatasi hamuliaonna i do tano on dohot angka langit. Jala Ibana patimbul sada tanduk di bangsona i, bahen pujipujian di sude angka na niasianna, di angka anak ni Israel, bangso hasolhotonna i. Haleluya. Olat ni do sahatna. Topik ni hata ni Tuhan on, holan Jahowa do sisombaon. Angka dongan saporseaon, di bagasan turpuk on, parpsalmen martingting mandokkon langit dohot sude isina, tarmasuk angka surusuruan asa mamuji Debata. Ai didok do, puji ma Jahowa, hamu ale angka sian banua ginjang. Puji hamu Ibana di angka banua ginjang. Huria ni Tuhanta, molo taida di bagasan turpuk on, dohot do ditujuhon parpsalmen panailina tu sude surusuruan ni Debata manang sude angka paranganna. Ai surusuruan ni Debata do paranganna, dijouhon nasida asa mamuji Debata. Dohot do tong dijouhon angka na so marnampuna roha asa mamuji Debata, i ma mataniari, bulan, angka bintang, angka langit ni langitan dohot aek angka na di atas ni langit. Ingkon pujion nasida ma goar ni Jahowa, ai marhite pandohan manang hata ni Jahowa do tartompa nasida. Jala alani do ingkon saluhut do mamuji goarna songon tanda panandaion di hamuliaon dohot hadaulaton ni Jahowa. Ai Ibana do na manompa jala paojakhon saluhutna di langit tarmasuk angka surusuruan. Dibahen do sada aturan jala ndang halaosansa, alani ma saluhutna angka na tinompana i patut mamuji Jahowa. Na paduahon, tano on dohot nasa isina tama mamuji Debata. I ma di ayat 7 sahat tu ayat 13. Di ayat on taida do joujou ni parpsalmen tu tano on dohot sude isina asa mamuji Debata. Bagian na parjolo i ma joujou tu sude angka na tinompa, tarmasuk angka binatang ni laut ro di sude angka lung, api dohot ambolas ro di timus, habahaba, angka dolok dohot sude angka robean, angka hau, binatang dohot sude pahanpahanan, angka gulomit ro di angka pidong na marhabong, asa mamuji Debata. Bagian na paduahon i ma joujou tu jolma. Di sude hajongjonganna dohot di sude ragam ni angka umurna asa mamuji Debata. I ma angka raja ni tano on dohot sude angka bangso, angka pangarajai ro di sude angka panguhum ni tano on. Angka dolidoli dohot na marbaju pe, angka na tuatua rap dohot angka na bajar, dijouhon tutu saluhut na tinompa, ingkon mamuji goar ni Jahowa. Ai sasada goarna i do na timbul, diatasi hamuliaonna i do tano on dohot angka langit. Na mangihut di ayat 14 i, adong didok disi, jala Jahowa patimbul sada tanduk di bangsona i. Huria ni Tuhanta, tujuan ni ayat 14 on, i ma laho mamuji Debata songon mual ni hagogoon dohot pangaramotion di bangsona, i ma bangso Israel. Pandohan Jahowa patimbul sada tanduk di bangsona, marlapatan do i dipabangkit Debata nasida tu hajongjongan na sangap jala dilehon hamonangan dohot pangaramotion maradophon musuna. Ai tanduk i ma gombaran ni hagogoon dohot huaso. I ma bahen pujipujian di sude angka na niasianna, di angka anak ni Israel, bangso hasolhotonna i. Haleluya. Jala ayat 14 on pabotohon gari angka jolma na jonok tu Jahowa, i ma Israel, ditogihon do pasahathon pujipujian tu Debata. I ma na mangondolhon halongangan na binahen ni Debata na mangalehon hagogoon dohot hamonangan tu bangso haholonganna Israel asa gabe habaoran ni pujipujian. Huria ni Tuhanta, marhite turpuk jamita on, ditogihon do hita asa mamujimuji Debata. Tapasangap ma Ibana tongtong di ngolunta on, asa saurdot ma hita dohot nasa na tinompa marsuraksurak mangendehon Debatanta. Jala taingot ma, holan sasadasa Jahowa do sisombaon. Ndang adong na asing ia so holan Ibana. Ai marhite turpuk on, mansai tangkas do dipabotohon tu hita, paboa ditulak parpsalmen on do haporseaon na mambahen angka na tinompa dohot angka na adong di langit gabe debata nasida. Molo di parpsalmen, ndang adong na tinompa manang benda na adong di langit na boi bahenon gabe debata. Ai holan Debata ni Israel do sitompa langit dohot tano dohot nasa isina do sisombaon. Ai holan Ibana do na tama manjalo pujipujian sian nasa na tinompana i. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, nunga hutangihon hami be hataM di bagasan tingki on, na manjouhon hami asa mamujimuji goarMu marsomba dompak Ho. Asa sai marende ma angka na tinompaMi marsuraksurak pasangaphon goarMi, jala mamaritahon i mardongan las ni roha. Asi ma roham ale Tuhan, pargogoi ma hami laho patupahon i. Jala tongtong ma hami marsihohot di bagasan haporseaonnami, asa holan Ho Debata ni Israel husomba hami, Debatanami, asi roham Tuhan, sai pargogoi hami mangulahon i. Ramoti ma saluhut angka na tumangihon hatam on, pargogoi nasida di saluhut angka parsorion di tongatonga ni ngoluna. Jala asi ma roham Tuhan, sai sesa angka dosa pangalaosion na huulahon hami di ganup ngolunami siganup ari. Holan mangasahon Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Syalom.